Nie bójcie się, to nie będzie koncert na fujarka, bo nie poradza grać. I no chcę wam opowiedzieć kolejną bajkę ze zbioru serbskich bajek Król Jęczmionek. No to fujarka, zaraz ci nią przywala. Macie takie coś, że jak wam ktoś padł, wielka tajemnica, wiesz, ale nie godaj tego żadnemu, nikomu, a się wy przysięgocie, mojej mamie ani nie powiem, mojemu bratu, mojemu chopu, nie? I tak wytrzymujecie 2-3 dni, a po tym, no wiecie to, chopu, dajmy na to, jakaś koleżanka, coś tam z kimś żyje. Nie chcę dawać przykładu, bo to nie o to chodzi. Hop, na piwie ze kolegami, zaś do tego i potem się okaże, że nawet ty w tej grupie był. Co chce padać, że nie da się utrzymać jednej wiadomości, ani jednej wiadomości w tajemnicy. Nawet choćbyście nie wiem co robili. A bajka jest o Goli Brodzie. Otóż dzisiaj my się same, znaczy nie my, oni, ale chłopy same do Mangolu. Do niedawna był taki jeszcze obyczaj, że ten sprzęt do golenia to był kosztowny, a już króla albo cesarza to golili specjalne do tego ludzie, goli brody, bo czasami on miał coś ich do ukrycia. Ja nawet słyszała, że zawartość nachtopa też oglądał specjalny człowiek, on był do wynoszenia tego nachtopa i to był zaszczyt dla niego, ale to nie o nachtopie. Był taki Golibroda na dworze cesarza króla Trajana i on tego cesarza każdy dzień golił. A ten cesarz, wiecie, on przed ludźmi występował w takiej specjalnej koronie, tam w tych stronach to mają takie tiary, sam tu miał broda, ta broda trzeba było przyszczyć, tylko wygolić, to fajnie wyglądał, jeszcze taki gronostajowy kragel. Ale do tego golenia to on się musiał posewlykać. No i ten Golibroda zauważył, że ten cesarz, on ma takie długie uszy choby kozioł. I ten cesarz mu padł do tego Golibrody. Widzisz, jakie mam uszy? Nie godej żadnemu pod karą śmierci. Nikt się nie może dowiedzieć, że ja mam takie uszy. No to by takie dzisiaj by my padali, mój imidż nie by to zepsuło. No i ten Golibroda wytrzymał miesiąc, 2, a potem tak schudnął, tak go to męczyło, że on tego nikomu nie śmi padać, że to się, ale to takie było, tak go, mocie to, nie? Mocie to. I jego baba to zauważyła i go to tak, jak mi tego nie chcesz padać, bo padał, że to o coś się rozchodzi, to ja cię wezmę do takiej heksy, do nos tam i ona ci poradzi. No i on i padł, mówi go i tak, ja mam taką tajemnicę i tam ją muszę ją komuś padać, a nie śmia żadnemu człowiekowi, bo inaczej straca życie. A tak sam padł całkiem prosto. Idź, zawieź na pustkowie, wykopaj masno, dziura, taką, co byś tam mógł wrazić, całki twój łeb i powiedz ta tajemnica do tej dziury, a potem ją zakop i ci będzie lekko na sercu. Wiecie, on tak zrobił, wziął łopata, poszedł, no i zakopał ta dziura po tym. A na miejscu tego zdarzenia, tej dziury, wyrosła wierzba. Sam bez to trzymał fujarka, bo fujarki to się strugo przeważnie z witek wierzbowych, ale nie jedno. Wyrosła piękna wierzba i jak ona tak trochę zrubła i takie miała grubsze gałęzie, to zwłaszcza te pastuszki zaczęli z tej wierzby robić fujarki. A te fujarki grały same i grały jedna melodia.
cesarz Trajan ma koźle uszy. I tak się po całym państwie rozniesło, co ten cesarz Trajan mógł pod tą koroną, a on się wtedy przekonał, że nie da się utrzymać żadnej wiadomości w tajemnicy. Prędzej czy później to wylezie. A znowu to z polityki, nie? Cesarz Trajan ma koźle uszy.